Үтүө күннэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бу бириэмэҕэ ыччат тыллыга биэриини саҕалыыбыт. Онтон норуот тылынан уус-уран айымньы муҥутуур чыпчаала олоҥхо буолар. Бу үтүө үгэһи утумнуур ыччат дьон бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар кэллилэр. Ол курдук, дьэ, билигин салгыы билсиэхпит. Онтон бу эфирбитин таһаара олорор биһи режиссердарбыт Мария Новгородова, Николай Слепцов-Айдын уонна бүгүн Эһигини кытта бииргэ буолуоҕа мытааччы Нюргиана Батуева. Онон дьэ бүгүн биһиэхэ олоҥхону утумнаан толоро сылдьар ыччат дьон биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттыыллар. Ол курдук ыччат олоҥхоһут түмсүү салайааччыта Арктикатааҕы судаарыстыбаннай култуура уонна искусство институтун преподавателэ Марфа Амосова. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Аха, үтүө күн буолуохтун. Дьэ уонна бырааттыы эдьиий аймах Шамаевтар биһиэхэ ыалдьыттаан кэллилэр. Онон дьэ билсиэҕиҥ. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥ федеральнай университет Хоту кафедратын кабинетын сэбиэдиссэйэ Алексей Шамаев. Үтүө күн. Аха, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет айылҕаны үөрэтэр билимин биология уонна химия хайысхатыгар үһүс курс устудьуона Сайына Шамаева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн уонна Арктикатааҕы судаарыстыбаннай култуура уонна искусство институтун иккис курсун устудьуона Нарьяна Шамаева. Үтүө күннэ. Үтүө күн буоллун. Биһиги араадьыйабытыгар бу ааспыт дьылтан омуннаах олоҥхо ыллыктаах суолунан айан диэн бу ыччат олоҥхону толорор ыччаты кытары биһи ыкса ситимнээхтик үлэлэһэ сылдьабыт. Онно миэхэ улахан көмөнү бу Марфа оҥорор. Ол курдук дьэ кини уһун да уһун дьэ списоктаах. Ол списокка бу ыччат дьон киирэ сылдьаллар. Онон дьэ хас неделя көтө-көтө бу курдук талааннаах, киһи эрэ холобур оҥостор ыччата биһигин кытары кэлэн дьэ эфиргэ кэпсэтэллэр уонна оттон бу толорор олоҥхолоруттан быһа тардан биһиэхэ иһитиннэрэллэр. Ону тэҥэ араадьыйабыт көмүс фондатыгар толору олоҥхону эмиэ бу Гаврил Мэҥкээрэп, Яна Нюргусова уонна Сайына Шамаева хотуртааҕыта эмиэ кэлэн уһуллубута. Онон дьэ эһиэхэ махтал буоллун. Уонна оттон дьэ кэпсэтиибитин саҕалыахха. Марфа бэйэҕин билиһиннэр бастаан утаа хантан хааннааххытый, кимтэн киннээххитий? Өссө төгүлүтүө күнүнэн мин аттым Аммосова Марфа диэн бэйэм Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгин Төхтүр Ленинтэн төрүттээхпин. Оскуолабын онно бүтэрэн бараммын 2016 сыллаахха Арктикатааҕы государственнай культурнай искусство институтугар үөрэнэ киирэммин бакалавриаты этэҥҥэ бүтэрэн, салҕыы магистратураҕа СУФУ-га киирэн бараммын бу этэҥҥэ оттон үөрэппит, ииппит, харайбыт институппар билигин кэлэммин преподавателинэн үлэлии сылдьабын. Бэйэм оҕордохпуттан олоҥхолуубун, онуттан бу норуот культуратыгар сыстыгаспын. Уруккуттан. Уруккуттан. Бастакыннан оттон уһуйбут ким буолары уһуйааччы улахан оруоллаах буолар булла. Бес астахпытан оҥколубун, онно буллаҕына оҕо саадыгар сырыттахпына иитээччим Верхотцева Екатерина Николаевна Мичил оҕо саадыгар булан ылан үөрэтэн такайан олоҥхо диэн маннык, олоҥхо диэн оннук, олоҥхону кытары билиһиннэрэн, билиҥҥэ диэри оттон бу тэбис тэҥҥэ сиэтиспитинэн дьабыт араас күрэхтэргэ да буоллун, бэстибээллэргэ да буоллун, өрүүтүн өйүүр, өйдүүр күүс-көмө буолар. Бу ыччат олоҥхоһут диэн түмсүү баар, уруккуттан баар дии. Юрий Борисов эрдэми иилээн-саҕалаан салайа сылдьыбыта. Күн бүгүн хас бу ыччаттаахпытый? Төһө уонна маннык ыкса ситимнээхтик бэйэ-бэйэтин кытары билсэҕитий? Ыччат олоҥхоһут диэн түмсүү аһаа тэриллибитэ иһин балай да ыраатта. 2015 сыллартан официально үлэлээн хаҕалаабыта диэххэ да. Бастакы салайааччыбыт Юрий Петрович Борисов этэ. Онтон кини дьэ үүннэрэн, иитэн таһааран баран Алексеева Анастасияҕа биэрбитэ. Онно дьэ билигин Настя бу эппиэтинэһи миэхэ үктэрдэ. Бу быйылгы сылтан ыччат олоҥхоһут түмсүү председателэ буолан үлэлии сылдьабын сөп. Уопсайа бу түмсүүгэ чэ алтыанча киһи кэриҥэ баара буолуо. Ол эрэн билигин сибээс тутан, сибээс олохтоон бу маннык мустар дьон Хүрбэччэ отучча буолар буолла да? Оннук курдук буолар буолар ааһа. Онтон чэ хүрбэччэтэ биһиги араадьыйабытыгар кэлэн ыалдьыттаатылар. Өссө даҕаны кэлэ туруохтара диэн эрэнэбит. Сылтан сыл аайы били оскуолаҕа олоҥхо дойдутун оҕотобун олоҥхолообут оҕолор оскуолаларын бүтэрэннэр бу үөрэх кыһаларыгар киирэннэр олоро тарданламмыт бэйэбит түмсүүтүгэр ылан өссө эһиэхэ били. Бастыы курс дьоннора айын кэлэн олоҥхолуохтара. Марфа миэхэ манна били эфиргэ ыалдьыттык элүкэр үчүгэйбээтик эппиккин хаддара сөбүлүү истибитим. Аҥаардас бу олоҥхону толорооччу ыччат конкурстарынан ыһыах ити конкурстарынан эрэ батыспакка бу бэйэбитик кардыбытыгар маннык толоруу баар буоларын баарабын диэбитиҥ дии. Оннук толорууну дьоттон киллэрэргэ условия баар дуу диэн. Күн бүгүн. Күн бүгүн Оттон ити этэргэ бэстибээллэринэн иин эрэ билиин эмиэ көрсө сылдьабыт сөп. Бу соторутааҕыта Горнай улууһугар муҥха олоҥхото буолан ааста. Онно 16 олоҥхону толорооччу тиийэммит 16 олоҥхоһут олорбут сиригэр олоҥхолоотубут. Онно тиийэммит куолаан толоруну боруобалаан көрдүбүт. Холобурун бары биирдии 16 олоҥхоһут олорор. Онно бэйэбит олоҥхобутун хитэрсэ-хитэрсэ. Оннук толорон көрдүбүт. Олус диэн сөбүлээтибит, сэргээтибит. Онтон оннук эмиэ олоххо киллэриэххэ наада эбит маннык күн аайы да буолбатар, хаатар нэдиэлэҕэ ыйга биирдэйин. Ыччаттар бэйэбит көрсөн, түмсэн, ханна эрэ мустан олоҥхолоон. Дьэ, үчүгэй хаҕылааһын диэххэ. Чэ, аны билигин Шамаевтарга киириэххэ, убайдарыттан хаҕылыахха буоллаа дии Алексейтан. Аха, Бүлүүттэн төрүттээххит, сайыны кэлэ сылдьан ааспыкка кэпсээн турардаах, эбээҕит уһуйан дьэ бу дьиэ кэргэнинэн батта олох оҕо эрдэххититтэн дьэ уһуйуллан бу күн бүгүҥҥэ диэри дьэ утумнаахтык дьарыктана сылдьар эбиккит. Аха, Алексей ыйытта хаалыаххара. Онтон биһи буллаҕына олоҥхо эйгэтигэр кыра эрдэхпититтэн үөрэппиттэрэ. Григорий Маргарита Егоровна түөрт сааспытыттан номнуо детсадтан хаҕалаа маннык олоҥхо толоруутун тылын иин барытын өһүн эбэбит кэпсээн үөрэтэн бу уйулҕаны саха биир өттүнэн эмиэ итэҕэлэ культурата буллаҕа дии олоҥхо историята ол онтукатын бу сүгэммит билигин олорор буоллахпыт дии Мин буоллаҕына 2019 сылга Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетыгар үөрэнэ киирэбин. Онно буоллаҕына хотугу кафедраҕа үөрэнэ киирэбин. Тоҕо диэтэргэ культурата, историята уонна ол эбэтэр олоҥхотун эмиэ ырытан көрүөхпүн баҕарар этим. Ол курдук бу магистратураҕа билигин ол үлэбин ситэрэ сылдьабын диэбит курдук. Аһаа, үлэҕин кэпсээрэ долганнарга дьэ бу олоҥхону чинчийэ сылдьар эбиккин дии. Аһаа, долганнар олоҥхолоро диэн буолар һэп. Хатыы олоҥхо диэн баар, ол эбэтэр былаана кылгастыы маннык ырыа курдук быһа тардыллан толоруллар. Билигин буоллаҕына Таймыырга автономнай округар буоллаҕына улахан толоруу суох. Дулгаттыр олоҥхолорун Ол иһин буоллаҕына билигин ити үөрэтиллэ илик наука өттүнэн эмиэ көрүөххэ сөп. Ол иһин мин билигин тылын-өһүн уонна буоллаҕына холобура туох толоруутун уонна оруолларын маннык кэрчиктээн аҥаардаан саха олоҥхотун кытары тэҥнээн үөрэтиллэ үөрэтэ сылдьабын. Аха, от баар да аудио диската толоруута төһө уратылаһар эбитий? Туох майгылыныр өрүттэри баарый? Элбэх уратылаах, бастатан турар тылга буолар. Холобура была сюжет өттүнэн эмиэ көрдөххө буоллаҕына, саха олоҥхотугар холобура буоллаҕына күн дьоно диэн баар бытта дии киһиттэн хаҕаланар дии бу маннык тугу этэй основной сюжеттара киһи дулгаттар олоҥхолоругар буоллаҕына сылгыттан киһи төрөөн таххар эп онон наһаа интэриэһинэй толоруута буоллаҕына дискаҕа Ефремов кинигэтигэр баар памятники фольклора Сибири диэҥҥэ ол гынан баран онно аҕыйах маннык записьтардаах толору маннык запись суох хайдах толоруллара диэбит курдук. Ол эрэн матыыбын иһиттэххэ олох туспа ырыа курдук буолар. Били былыр монастырь бэриэмэлэригэр ити Таймырскай автономный округка русский старожильцы диэн бааллар этэ дии. Ол сабыдыаллара киирэннэр ассимиляция диэн аттанар хэп. Ол оннук гынаннар буллаҕына ити били нуучча ылланар ырыатын булаана били тугатый ситимэ силбэһэн оннук ураты баайтык иһиллэр уопсайынан ырыаталланыыта уһун аһаҕас дорҕоону хайдах тутталлара бүтэй дорҕооҥҥо хайдах тылы хаҥараллара обраһы хайдах биэрэллэрэ диэбит курдук уонна ол олоҥхолоругар итэҕэллэрэ эмиэ арыы ураты соҕус муора аттыгар олорбут буоланнар элбэх туохтар киирии да тыллар бааллар уонна маннык дойдуну хоһуйууга буоллаҕына элбэх ууга сыһыаннаах туохтар көстөллөр. Холобура уу дойдутун иччилэрэ диэбит курдук. Хаһааҥҥыттан хаҕалаатыгын бу чинчийиги? Былырыҥҥыттан хаҕалаабытым. Ол эрээтин буоллаҕына олоҥхо вообще буоллаҕына тугун наукатын. Туохтан бакалавриатка үөрэнэ сырыттахпына ырытар этим. Аха, Дьулуруйар Ньургун Боотуру омук греческай эпоһын кытары Беовульфу кытары тэҥнээн Ринска таһаара сылдьыбыппыт. Научная статья курдук эмиэ ханыылаан тэҥнээн көрбүппүт. Туох уруталаах эбитий, хайдах толоруллар эбитий, төһө улахан маннык кэрчиктээх уопсайынан суруллуулаах эбитий диэбит курдук уонна чаһаамы сүрүнэ буоллаҕына туохха этэ тыл сүрүгэр диэххэ сөп. Онно эрдэттэн оттон бу олоҥхону наукатыгар наһаа интэриэһиргиир этим. Билигин буоллаҕына Сорова Ирина Николаевна диэн саха кафедратын хандьыдаата. Кинини кытары ото руководителем буолар. Кинини кытары ол былырыын темабытын бигэргэтэммит. Билигин араас наукаларга да кыттабыт уонна саҥа арыйыны оҥорооччу диэххэ. Дьэ маладьыас, наһаа үчүгэй дии. Кинигэ да да гынан таһаарыаххын сөптөөх эбит. Ото тиийэһэр түҥ да миэстэтигэр да. Миэстэтигэр тиийэхпин баҕарабын. Кырдьаҕастарын кытары көрсүөххүн наада буолуо дии. Билигин буоллаҕына биһи Туприна Пелагея Ивановна диэн бар. Биһи буоллаҕына ассистеммыт кафедрабытыгар преподаватель буолар. Далган тылын үөрэтэр уонна кини Далган олоҥхотун эмиэ сиһилии билэр киһибит. буолар. Бэйэтэ анаабыртан сылдьар. Ону дьэ билигин биһи олооннон олорон иккиэн бииргэ ити үлэни эмиэ ырытабыт. Уонна инникитин даҕаны инник экспедицияларга барыахпыт диэн отто эрэллээхпит. Аха, сөп, дьэ үчүгэй. Алексей аха, Шамаев кэпсээнин иһиттибит. Алексейга дьэ стихилэри баҕарабыт дии буолла. Хаҥа хаҕалааһын курдук буолар буоллаа дии. Ити чинчиин. Аха, Алексей бииргэ төрөөбүт балтыта. Аха, Сайына микрофоммутун чугаһатыахха. Сайына эмиэ олох кыра сааһыттан олоҥхолоон саҕалаабыт уонна бу хаамай киниэхэ били холобур буолбут бу убайдары дии бу убайдаргын ымсыырангынан олоҥхолоон хаалаатаҕын дии олох үс түөт таһаскыттан бэйэҕин билиһиннэр Мин аатым Саина Шамаева. Эмиэ бу биһиги Хамаевтар династиялара диэххэ дуу, ото оннук диэн ааттыыллар сорох ыккардыгар. Уонна оттон бары бииргэ үүнэн тахсаммыт, тэҥҥэ улаатаммыт, тэҥҥэ онно-манна сылдьыһан дойду дойдуну араас муннуктарыттан отто кэрийэммит эмиэ үөрэнэн чочуйуллан тахсыбыт оҕолорбут. Аһаа, мин билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка оттон үөрэнэ сылдьабын, аһаа, сөбүлүүбүн үөрэхпин уонна оттон бу иллэҥ кэммэр да диэххэ сөп дуу, куруук өйбөр-санаабар отто олоҥхо олоҥхобутун хайдах айыннарбыт, өссө хайдах тарҕаппыт уонна хайдах олоҥхолообут киһиний диэн отто убайдартан, эдьиийдэртэн көрөммүн тупсарына сатыыбын бэйэм толоруубун. Отто уонна биһиги хас биирдии баҕа санаабыт диэн оттон олоҥхону толорооччу эрэ буолбакка импровизатор буоламмыт оттон олоҥхоһут буола сатыыр чыпчаалга тиийэ сатыыр буолахпыт. Наһаа үчүгэй. Сайына ааспыкка манна биһиги араадьыйабытыгар режиссер Михаил Эверстов хайҕаан турар да Сайынаны хоҕотох олорор буллаа дии. Аны манна били олоҥхону толорооччулар хайыыллар били биир эрэ киһиэхэ толорор наһаа хоччото хуох эбитигин дииллэр били элбэх көрөөччүлэрдээх но инде сэҥээрэр дьоннордоох ордук арыллаан дииллэр дьэ аха ону ол э бу кыыспыт олох куолаһа чөллөрүйдөр чөллөрүйэн иһэр Дьиктилээҕит аха үчүгүтэ да Ото харахпар буллаҕына бастаан дьиктиргээбитим ээ бэйэм эрэ хаҥам куолаһым микрофон э наушникка иһиллэн турар ону Ханыыбын чэ оттон муҥхаҕа баар курдук хананыам онно уун утары дьон бөҕө сэһэргээччи олорор эбит онно бэйэм бэйэбэр испэр олоҥхолуу олорорумун тэптэринэ тэптэринэбин ноо дии диибин барахсан оннук олоҥхолообутум оттон бу хахабыт сирин хирэ хирин дьону оттон истэллэригэр то баҕарабын аһаа итинник өссө даҕаны тарҕана турдум дьэ эбээбит хаҕалаата диэтигит онтон билигин бу куоракка кэлэн бараҥҥыт хайдах бэйэҕитин маннык сайыннара сылдьаҕытый бу чөттүү түмсүүгэ сылдьаҕыт дии ону таһынан бу олоҥхону толорор киһиэхэ куруук дьарыктаах буоларыгар өссө маннык толоруута баай ис хоһоонноох буоларыгар дии туох наада дии саныыгыт бэйэ-бэйэни истии дии саныыбын о оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпытына оттон били туох этэй аймалҕан быыһыгар улаханнык бэйэ-бэйэҕин истибэххин онно били кыра хара маннык иһиргэ ото би олоҥхо ыһыахтарыгар диэххэ били балаҕаҥҥа бары түмсүллэн били хатаан баппаххын хороҕор диэбит курдук дии ону ыгыллан олоруоххун хэпкиинигин онтон булааны бу куйуур уонна муҥха олоҥхотун. Иилээн-хаҕалаан ыыта сылдьар биһиги ытыктабыллаах ото Зоя Григорьевнаҕа уонна Галина Семеновнаҕа, Санаяҕа, Елена Николаевнаҕа, Ульяна Михайловна, Агафья Еремеевна кинилэр биһиги ити туохпутун эйгэбитин олохтообут дьон буоллахтара дии уонна кинилэр үлэлэринэн отто биһиги батыһаммыт кинилэриттэн хайҕанан тэптэриллэн диэбиккэ дылы дии аха хайаабыппыт наһаа үчүгэй эйгэ баар эбит ити бэйэ-бэйэбитин итиннэ истэр буоллахпыт дии Эти куолаан толорубут эргэ утуйа хоно-хоноҕун хоммут уоһу хоҥнорон өрөөбүт уоһу өһүлэн диэбиккэ дылы дьэ итиннэ баар эбит биһиги эйгэбит сүмэһинэ уонна дьиҥнээх били истиҥ эйгэтэ диэбиккэ дылы Ити фестиваллар уратылара диэн холобурун олоҥхо ыһыаҕар олоҥхону толорооччу элбэх буолан быһаллар диэн уону 15 мүнүүтэ быһаллар онтон онно дьэ кыттааччы аҕыйах буолар уонча 16 оннук аҕыйах оҕус ол иһин дьэ олоҥхоҕун барытын истэллэр көҥүл толоруу эһиэхэ көҥүл бириэмэ бэриллэр бэйэн тохтоххун баардыха тохтуугун эбэтэр олох эбэн аҕалаҕал толору толору сөп онно дьэ ол тэбис-тэҥҥэ олоҥхолуу сылдьар ыччаттаргын истэҥҥин кинилэр матыыптарын уратыларын истэн кинилэр түөлбэлэрин уратыларын истэҥҥин онно эмиэ бэйэн туспа үөрэнэҕин опыт курдук ити баара ол иһин били урукку үгэс баарбыт да били уостан уоска били тылтан тылга көһө дьэр олоҥхо буоллаҕа дии дьэ итиннэ баар эбит ити эйгэ дьиҥнээхтии үөскээн төрөөн кыдьыктыы былыргы үгэспитин тилиннэрэр эйгэ уонна бэйэҥ да билбэккинэн холобура тыллар ин төлө таххаллар эйэн буолуо дии Ону тоһуран иһэ ханаада болу дьэ. Дьон хаҥатын били истэҕин хэп ону уа наһаа чуду хоһуйар эбит дии саныыбын. Ону ол кинилэр олоҥхолору маннык арыйа баттыгын хороҕо көрүстэххинэ ону оо дьон күлэ-күлэ ону астына-астаан ото олоҥхолуубут наһаа үчүгэй буолар. Араас түөлбэ улуус олоҥхотун истэр. Сөп. Дьэ аны Нарыйаанаҕа киириэххэ Нарыйаана эмиэ бииргэ төрөөбүт буолбатах эрээри то аймах аймахтыыларгыт биир Шамаевтаргыт батта билигин Нарыйаана иккис курс устудьуона буолар. Биирдэ үтүө Мин аатым Нарьяна, эппитим курдук Арктикатааҕы судаарыстыбаннай институт культура уонна искусство институтун үөрэнээччитэбин. Курс студенткатабын. Бэйэм булана кафедра народной художественной культуры руководство этнокультурным центром диэҥҥэ салааҕа үөрэнэ сылдьабын. Бэйэм булаана бу олоҥхону кытары олохпун ситимниибин диэн үөрэҕим эмиэ олоҥхону кытары быһа ситимнээх буолар. Бэйэм булана фольклору тугу иһин маны интэриэһиргиир буоламмын бэйэм үөрэхпин оннук туоҕу талбытым, агикиини талбытым. Сөп, наһаа үчүгэй. Биһигин Нарьяны кытары ааспыкка көрсүбүппүт уонна тутуспутунан туохха Дьокуускайдааҕы Созвездие библиотекаҕа бара сылдьыыппыт уонна оскуола үөрэнээччилэрин кытары бу эдэр олоҥхону толорооччулары кытары бараммыт оскуола үөрэнээччилэригэр кэпсээбиппит. Дьэ бу олоҥхону эһиги интириэһиргиэхтээххит, төрүт үгэскитин, култуураҕытын диэн чуй-баай бу оскуола үөрэнээччилэрин кытта кэпсэтии сэһэргэһии буолбута. Онно Мира Егорова диэн дьэ эмиэ Арктикатааҕы бу судаарыстыбаннай култуура искусство институтун эмиэ устудьуона иккиэн дьэ кыргыттар олоҥхолообуттара уонна Микита айанньытап эмиэ кылгастык быһа тардан олоҥхолорун дьэ иһитинэрбит оҕолор сүөбэ тэһэргээн иһиттилэр дьэ Нарьяна эн бастакы сырыыҥ маннык бу оҕолор иннилэригэр толоруу бастакы сырыым буолбатах диэхпин һэн бэйэм кыра эрдэхпиттэн олоҥхолоон кэллэҕим дии уонна Агикига сылдьаараммын мин былырыын Олоҥхо декадата диэн баар эбит. Туох олоҥхолоох айанноо диэн. Онно иһин сылдьам десаҥҥа сылдьаммын иһин маннык сайындан сайдан иһэбин диэн бүкэрэллээхпин. Оччотор инник киһи кыттыахтаах, аһаҕас буолуохтаах, бэйэ-бэйэни кытары алтыһыы баар буолуохтаах диэн дьэ. Бу Нарьяны курдук оттон саҥа хаалааччылар диэн буолар буоллаа дии. Төһө элбэхтэри Марфа? Билигин биһиги кэбитигэр үс эркуһутта киирдилэр. Культура колледжтан икки студент уол, Лукин Никита, Таатта уола. Дархан Жирков диэн АГАТУга үөрэнэр уол. Уонна бидистэрэ Владислав. Владислав диэн эмиэ колледж, культура колледжын уола киирдилэр. Ити бары оҕо саастарыттан оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан олоҥхолообут оҕолор. Онно ити олоҥхо дойдутун оҕотобун кытта сылдьаннар инник бу культура эйгэтигэр киирэн хааланнар халҕыы манан халҕыы олохпун олохпун бу олоҥхону кытта ситимниэхпин, культураны кытта ситимниэхпин баҕарабын диэннэр инник биһиги кэбитэрмэ кирэн хааллар. Киирсэллэр дьэ. Аха, дьэ хөп, наһаа үчүгэй. Биһиги манан тон кылгас угуйка тохтоон ааһыахпыт, ыччаппытын кытары салгыы кэпсэтэн иһиэхпит. 32 11 66 32 00 66 нүөмэрдэргэ эрийэҥҥит ыйытыыларгытын этиэххитин сөп. Өссө төгүл үтүө күн буолуохтун, күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, саха буолан сандаарыаҕыҥ, киһи буолан килбэйиэҕиҥ. Дьэ биһиги ыччаттарбыт өрөөбүт уостарын өһүлэн, аны билигин олоҥхолоон иһитиннэриэхтэрэ биһиэхэ. Дьэрэ, истиэҕиҥ. Дьэрэ. Былыргы дьылым быһылааннаах мындаатыгар урукку дьылым охсуһуулаах улханыгар, эрэйгэтээҕи дьылым этиһиилээх эккинигэр халлаан ичи сычырыы тобо кулгааҕын кэрэтин саҕа бэйэтэ сүүрэр үлүгэл дьүһүллүүттээх, тыгар чолбон талбаастаах, хара былыт хадьахтаах, суба былыт содуулаах, кыһыл былыт кырааскалаах, итир былыт эҥсиэлээх, ньиргиэрэ суох сиппиллэн кэлэр түүкэй бараан түүллээх, нарабааны суох дьайҕаран сырдыйар таҥаралаах, чарай маан халлаан өттүгэр Сирийэ дойду сиэрэй тииҥ кулгаан кэрэтин саҕа бэйэтэ, тоҥус киһи туутун курдук дьурулаан уһаан, саха киһи хайыһарын курдук халыйан тарҕанан, 90 туут балык тоноҕоһун уҥуоҕунан тулааһынанан, 80 анды балык арҕаһын уҥуоҕунан абырыылланан, 70 тиит балык сиһин уҥуоҕунан тирээһинэнэн, тоҕус арсыын кумаҕынан дубайданан, аҕыс арсыын кумаҕынан ардайданан, сэттэ арсыын кумаҕынан дьиппиэһиннэнэн, тохтор муора тоҕойдонон, устар муора улаҕаланан, кыйаар муора кытыыланан, итии муора эккиннэнэн, Буор хайа модьоҕолонуун, ууннан үөссэнэн, оҕуруоннан буорданан, орото түһүү дойду оҥоһуллан турбут эбитэ үһү. Көр бу көр бараан киин көмүс алгыстаах, аан алаһа дьигис эркиннээх, иэримэ дьиэ иччилээх буолуох кэриҥнээх, аар тойон аҕалаах буолуох этэ, күбэй хотун ийэлээх буолуох этэ, кэл диир кэргэннээх буолуох этэ, бар диир дьоннордоох буолуох этэ. Оксио оҕолоор, күн бүгүҥҥэ диэри аастыйбыт астаах, амарах сыһыаннаах аар тойон аҕаларын күрэҥсийбит баттахтаах, көмүскэстээх санаалаах күн күбэй ийэлэрин көрдөөн көрөн булбатым. Дьэ доҕоор, көр буҥа диэки ортоку ороҥҥор тотунан дугуммут орто туруу дойду дуолналар түспүт быһыылаах. Кини диэтэх киһини дьубараан сибэрэтин көрдөххө, лэбиэтин сабаҕалаатахха, бысталаабыт баллыр курдук быыппастыгас быччыҥнара да, хастаабыт хардаҕас курдук халыҥ мөҥүрүөн харыылардаах, суллаабыт дүлүҥ курдук сон дьон да сотолоох. Алта былас холобурдаах, дыда буурай сарыннаах, үс былас холобурдаах, биэкэйэр бииллээх, күүстээххэ көрүҥнээх, быһыйга быһыылаах, баабайга майгылаах, бухатыырга муһуннаах киһи буолла. Бу киһи буоллаҕына, аҕа сүрэх баһыгар аарык буолан иһиллэр албан дьаһах аата тоҕус сүрэх баһыгар хобу болончуктаарар сон дьаһах сураҕа, орто дойду орулуур уохтааҕа, күн улууһун күрүлүүр күүстээҕэ, күннүк усталаах, көс туоралаах көдьүгэ маанаттаах, күүстээх уохтаах күн эрэли бухатыыр диэн эбит. Но! Дьолбон мүччүрүйбэт иһирэх саҕалаах атаннаах мөҥүөннээх күн эрили бухатырбан Ниргер бай тойон оҕонньор Ниргиэне бай хотун эмэхсин Мунчаран олорботуннар Дьэ, ити кэнниттэн ньиргиэр баай тойон оҕонньор Ньиргийээнэ баай хотун эмээхсин биһиги кыыспытын туналакаан куо барахсаны күн эриллии бухатыыр баччаларга кэлэн кэргэн ылыа диэбит курдук хэрэйэн кэтэһэн олорбуттар эбит үһү. Ити кэнниттэн киҥкир хара тыа курдук киэҥ урууларын ыҥыраннар баай хара тыа курдук бар дьоннорун ыраахтан чугастан суон сураһаннар ыҥырбыттар эбит үһү. Ол курдук үөрүү-көтүү оҥороннор күн айыы аймаҕын көмүскүүр ыччаттаннахпыт диэннэр Орто дойдуттан будьур сүүстээхтэр буулаҕа моойдоохтор буулуур күннэригэр көхсүнэн да бүөлүөҕэ диэннэр, алларааттан аргыар аргыйдаҕына атаҕынан да табыктыаҕа диэннэр, үөһэттэн үөрбэ буолан түстэхтэринэ үтүлүгүнэн да сабаҕа анньыаҕа диэннэр, айыы хаан аймаҕын араҥаччылыыр ыччаттан ахпыт диэннэр үөрэн-көтөн, ыллам өттө ыллаан дьириһиппит бөҕө өттө бүүрүктэһэн тустубуттар. Ол курдук улуу бухатыырдарын уруйдааннар аан ийэ дойдуларын айхаллааннар үчүгэй баҕайытык олорбуттар эбит үһү. Күн эрили бухатыыр үтүө аатыттан дьулайаннар ол курдук үөрэн-көтөннөр, кини бэйэлээх тоҕус үрэх үрэх баһын оруҕаран, аҕыс үрэх баһын арҕаран, бултаан-алтаан айалаан аһаан сылдьар идэлэммит эбит. Кини киһи буоллаҕына сыспай сиэллээҕи сыһыы муҥунан элбээттээн, хороҕор муостааҕы арыы ахталааҕы сүөгэй сүмэлээҕи аһары элбэтэн хоол курдук дубук тыынан дуолатаан бөҕө олорбуттар эбит үһү. Но, наһаа үчүгэй дии. Киһи истэ олоруох курдук. Ону ти истэ олороммун хадыыбына тылы өһө хайдах инник үчүгэйдии олох чопчу өйгүтүгэр маннык тыл бэйэтэ кэлэ турар строка строканан тылы үөрэтии ньымата албастара диэххэ диэ. Ону хаһан эрэ Юра, Юра Борисов этэр этэ ити хоһуйа олороммун мин олох иннинээҥи строкаларым тылларын токуйдуу олоробун диэн. Эһиэхэ хайдаҕый? Хараххар ойуулана сылдьар. Хайа буквалар хайа маннык үлэр диэн курдук та. Ханнык кэлэрин да билбэккэ хадar арахсан хаалар курдук аны бэйэтэ хатахха Олох били Тура маннык бэҕэр олоҕорон хаалбыт транска киирэр курдук та. Уонна кылгатар им буоллаххына били ойуугун уларыта тураҕын хараххар. Туох буолуохтааҕа диэбит курдук. Кылгытар буоллаххына оннук буолар. Ис хоһоон уже билэҕин буллаҕа дии. Онно бу кэнниттэн маннык кэллэр кэллэҕинэ быдан бассар Оччоно эһээ бастаан таа маны хартыына көстөр. Ол хартыынаны эһиэ хоһуйар булаххыт дьэ. Аха, дьэр биһиэхэ истээччилэрбит эрийэллэр, бары наушникпытын кэтэбит уонна болҕойон олорон истэбит. Алло, дорообо. Чөрөччүтэн итииссин эҕэрдэ. Эҕэрдэ. Бу ыччаттары көрөммүт көрөммүн наһаа үөрдүм. Биһи олоҥхобут өлбөт, өспөт үөстээх эбит диэммин наһаа астынным. Уонна бу эдэр оҕолорго олох инникитин ситиһиини баҕарабын. Махтал. Сайдан истинэр, этэҥҥэ буоллунар, доруобай сырыттынар. Нок. Ой, Этэҥҥэ буолун. Аха. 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 Махтал. Наачы үөрбүт аҕай. Биһи эмиэ үөрэбит диэххэ. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Бу Таля Захарова диэбин. Оҕолор ырыаларын, тойуктарын, сэргэх кэпсээннэрин, сэһэннэрин истэ олорон киһи бу эрдэ билистээччи эппитин курдук үйэлээх олоҥхобут өлбөт-сүппэт аналлаах, үйэлэргэ сайдар кыахтаах эбит диэн төрүт истэ олорон наһаа үөрэҕин уонна эрэнэҕин бэйдэр ыччаттарбытыгар бу маннык куруук сайда туруун Оо, дьарахсан хаалла. Эһиги курдук бэриниилээх анньык истэр дьоммут баар буоламмыт буоламмыт отто биһиги олоҥхобутун толорон иһэбит. Ол иһин эһиэхэ махтанабыт итинник үтүө сырдык истиҥ тылларгытыгар. Ото аһаастаах дьон биллэн турар үөрэр бөҕө буоллахтара дии. Бу маннык биһи маннык этэр тыынар оҕолордоох буоллахпытына кырдьык биһи тылбыт өспүт үйэлээх буолуо, култуурабыт, үгэспит баар буолуо диэн дии. Ону мин саныахпар билигин эһиги оскуола үөрэнээччилэрин, уһуйаан оҕолорун кытта элбэхтик көрсүөххүтүн наада быһылаах. Оҕолор наһаа үчүгүйдүк истэллэр эбитэ. Мин ааскати барҕарыы фондалара кыайыылаах конференция кыайыылаах оҕолор кэлэн сынньанаһыталлар этэ. Хэттис тохсус класс үөрэнээччилэр была. Онно Гаврил Мэҥкээрэп толоруутун устубутум. Араадьыйабар манна устардыы барбытым, ону ол биир чаас устата оҕолор дьэ биэһин мүнүүтэ олох лигиччи олорон эрэннэр тэбис тэҥҥэ маннык айаннаспыттара. Ону ара инник элбэхтик артыыстар артыыстар буоллун, бу олоҥхон толороочулар эһиги ыччаттар бу элбэхтэ публикаҕа тахсыаххытын наада эбит. Уонна бу оҕолорго оҕолору кытта. Баҕар оччоҕуна холобура иччэ элбэх оҕоттон баҕар биир-икки оҕо ымсыыран халгыы үөрэниэн сөп да. Мин ааспыт нэдиэлэҕэ эрдэҕэс оҕо кинигэр тиийэммин олоҥхолообутум. Онно эмиэ бэккэ диэн сэргээн иһиттилэр. Бүгүн буллаҕына Нарьяналыын бу икки студеннарын кытары оҕо саат десант оҕолоругар бараары сылдьабыт. Северные звездочки диэн. Билигин. Аха, бу кэннэ, ол эфир кэннэ. Онно тиийэн олоҥхолуубут. Күүтэн кэтэһэн олороллор дии. Аха. Онтон дьэ олоҥхоҕут толорор олоҥхоҕут туһунан кыратык кэпсээтэххэ. Иһин биир чэ биир лигиччи олох билэр олоҥхолоох болохтаах буллаххыт дьэ. Аха. Эбэтэр тэҥинэн хаһы даҕаны үөрэтиэххэ сөп дуу? Толорор олоҥхоҕут туһунан. Тэҥинэн олоҥхолуур дьон баар, итини сэргээн истэбит. Уонна ити тэҥинэн олоҥхолооһун диэн бу быйылгаттан киирбит эмиэ үгэс баар буолла дии. Маҥнайгы түһүмэҕи олоҥхолоон бараҥҥын, иккис түһүмэххэ иккис олоҥхоҕун толороҕун. Ити олоҥхо ыһыахтарыгар бу ытык дьоммутугар оннук ыыппыттара. Тутатына хоһуйуу курдук дии. Онтон буоллаҕына бу муҥха олоҥхотугар Горнайга Солоҕон нэһилиэгэр ол оннук эмиэ толорон көрдөрдүбүт. Ону кырдьык дьоҥҥо үстүү, түөттүү олоҥхо төбөлөрүгэр баар кырдьык. Наһаа үчүгэй ону истэргэ уонна эмиэ Тылгын өскүн байыта таарыйа биир эрэ олоҥхонон муҥурдаммаккаҕын элбэх олоҥхону билиэххин наада диэннэр инник тугу көрүҥү киллэрэн биэрбиттэр. Ото бу эһиги ким эрэ устудьуон, дии, ким эрэ бу преподаватель, үлэһит, ким эрэ бу чинчийиинэн дьарыктана сылдьар. Ону инник тэҥҥэ дьүөрэлииргэ бириэмэ аттарарга хайдаҕай табыгастаах дуо диэн. Табыгастаах курдук оттон баҕардаххына барыта табыллыан сөп буоллаҕа дии. Ону били хороҕор киинэ көрүөн оннугар бу бириэмэбин бу манныкка хааччахтаныам диэбит курдук уонна ото туохханнар ыҥырдахтарына биһи буоллаҕына ханаабытын кынаттыыр ити биһитин дьэ кэлэҥҥит олоҥхолоон иин диэтэхтэрин олох тупса түһэҕин онно үөрүүнэн көтүнэн дьэ олоҥхобун арыйдым уонна дьэ өссө салҕыы үөрэттиэм өссө тугу эрэ хаҥаны аһаа иһитиннэриэм иҥин диэн ол оннук кыдьы кыдьаараҥҥын эптэҕин Уонна курук көрсөр баҕаттан эмиэ дьэ. Бу ыччаттары кытта бииргэ көрсөөрү, ханна эрэ көрсөн мустан олорон кэпсэтиэххэйиҥ диэн буолар. Олоҥхо киэһэлэрин курдук бэйэбит кэргэн курдук буолан хаалбыт. Ол иһин били доҕотторгун, дьиэ кэргэҥҥин өр көрбөтөх ханахтаһан бараҕын дьэ. Оннук курдук буолан. Тоҕо эрэ фестиваль буолун даҕаны сразу ким барарый, хаһан барабытый диэн. Үөрүүнэн көтүүннэн олох. Олох барбатахпытына олох хомойобут ис испититтэн диэбит Куора табыллыбатаҕына. Маннык ити олоҥхону толорууну иһиттэхпинэ миэхэ олох тута көмүлүөк оһох били оһох тус тус гына тыаһыйлар уонна били алаадьы буруотун хыта кэлэр хадары охсуллар. Ону дьигинэн инник эһиэхэ бу олоҥхону толорор ыччакка оннук дьиэлээххэ да эбитэ буолла. Көмүлүктээххэ да эбитэ буоллар. Биир нэдиэлэҕэ биирдэ түмсүү түһэҕит. Холобура, бу нэдиэлэҕэ Марфа Аммосова толорор диэн баран. Очо биһи устап тиийэтибит, ким эрэ кимин эрэ оҕотун илдьэ барыыты. Батта. Ити биһи баҕа ханаабыт уруна булааннарбытыгар баар дии. Аха ону туспа ыччат олоҥхоһут мустар хирэйи. Ыччат олоҥхоһуттара да буолбатар ытык хастаа Бэҕэт ким эрэ ыҥырыаххыт нэмиһэ хөп буоллаа диэн. Батта. Дьэ кытаатыҥ, оннук баар буолар эбит буоллар диэн. Хайдар киһи оннугу истиэн баҕарар. Эйгэ үөскүүр буоллаа диэн. Батта тута. Алексей дьэ ханнык олоҥхону билэҕин, ханныгы толорооччугунуй? Мин буоллаҕына аан бастакы олоҥхом Ньургун Боотур буолар. Олох кыра сылдьааран. Уонна Сэллэй Боотур этэ. Наһаа өйдүүм маннык хап-хара кинигэ хэп наһаа элбэх олох уруһуйдаах, олох улахан киһи уруһуйдаабыт уруһуйдар этэ. Уопсайынан маннык бэйэтэ дьиктиччилээх баа уруһуйдар диэххэ дылы диэххэ сөп. Ону буллаҕына итинник үөрэтэн иһэн буллаҕына орто сүһүөххэ тиийэн баран сүлэдьин бөҕөтөрү кытары билсиһэбин. Уонна наһаа билибин ити олоҥхону хэп. Бэйэтэ буллаҕына тыла арый улаханнык эппэппин да буоллар арый устук хоҕустук киирэр дии. Холобура, оскуола оҕолоругар иһин табыгастаах олоҥхо дии саныыбын. Тоҕо диэтэргэ уһун аһаҕас дорҕооннорун да эмиэ өрүтүн көрдөххө маннык туохтар диэххэ сөбүй? Ыарахан уопсайынан түҥ былыргы олоҥхо тыла баар һэп. Ити бууру дохсуҥҥа дьырыбына дьырылыаттаҕа диэбит курдуктарга холобур итиннэ улахан даҕаны киһиэхэ ыарахан баайытын үөрэтэргэ уонна өйгө хатыырга. Онтон Сүлэдьин Боотурга оннук тыллар аҕыйахтар. Ол иһин ити орто сүһүөххэ оннук олоҥхону маннык үөрэтэн хаҕалаабытым наһаа миэхэ көмөлөспүтэ диэн. Антон үөрэппит олоҥхолорбор былаана ити бууру дохсун киирэр, дьырыбына дьырылыатта киирэр уонна буоллаҕына эбэм буоллаҕына кырадахпыт олохтуох диир этэ. Науканнан бараҕын, эн науканнан бу олоҥхону таһаарыахтааххын, үөрэтиэхтааххын. Ол иһин Мин буоллаҕына ордук тутулуга, олоҥхо тутулугар, олоҥхону хайдах маннык түргэн оҕустук өйдүүмтү оҕустук методиканы диэбит курдугун эбэм методикалаах бэйэтэ олоҥхону хайда толорорго үөрэтэргэ диэн кинигэ таһаттар сылдьыбыта вот Юрий Борисов көмөтүнэн онно буоллаҕына бэҕэһээ кырдьыга даҕаны кини кинигэтэ сүрэхтэммитэ вот онно буоллаҕына Эти методикатын өттүнэн, уопсайынан тутулун өттүнэр мин бэйэм наһаа интэриэстээхпин. Уонна ол өттүгэр ити баарын һырдаппытын һырдаппыккытын курдук оскуола оҕолоругар тахарга итинник курдук методичкалар наадалар диһаныыбын мин. Кылгас, но өйдөнүмтө оҕус методичкалар инникке үлэлэһиэххэ Олоҥхону наада. ааҕыы, олоҥхону үөрэтии ньымалара диэн да. Бастатан туран уонна били маннык диэн тукуйдуу дьэбитээти олоҥхобутун толору буолбакка даҕаны өссө хороҕор били олох чэпчэтиллэн күннээҕи олох олоҕун тылынан өссө маннык кыбытан хайаатахпытына өссө ордук өйдөнүмтүө буолан иһэр уонна ол ону кыра оҕону ити итинник итинтэн хаҕалаан били ис-иһигэр киллэрэн киллэрэн хайыахха хэпэбит диэн токуйда токуйдуубут токуйдуубут Сайыналаах өссө биир убайдааххыт дии кини эмиэ олоҥхоҕо сыһыаннаах. толорор быһылааҕыта да? Миша биһи эмиэ ортубайбыт, улахан убайдаахпыт, Саша эмиэ. Кини эмиэ олоҥхолуурда. Аха, кини оскуола эрдэҕинэ эмиэ дьарыктаммыта. Ким да туора турбатах бар бииргэ. Мишабыт эмиэ наһаа чүйдүк толорор олох. Билигин ханна үлэлии сылдьар? Билигин кини дойдубутугар режиссердуу сылдьар кулуупка. Ол таһынан өссө Аа, Мусины кытта бииргэ үөрэммиттэрэ. Бииргэ үөрэммиппит. Аха. Ол иһин наһаа үчүйдүк олох бэйэ-бэйэбитигэр маннык урбут-туппут курдук олох олохпут маннык систиэмэ олох холбоһон хаалла дии. Наһаа үчүгэй доҕор. Балтыта быраата дии. Уонна оттон убайбыт Миша билигин дойдубутугар эбэбит олоҥхотун Толлуман бухатыыры испиктээкил туруоран итинник хайыы сылдьар наһаа үчүйдик эмиэ тарҕатан оҕолору сыһыаран өссө оҕолор кытталлар дии аха оҕолор кытталлар уонна Бүлүү олоҥхотун ассоциациятын хотуна Светлана Тарасовна Иванова кини эмиэ билигин дэриэбинэлэртэн бардыттан оҕолору хомуйталаан эмиэ олоҥхону модунар соҕотоҕо Баһылай Өсөбүч Харатаайап олоҥхотун туруора сылдьаллар. Онно дьэ наһаа үчүйдү. Уонна айан сырыы наада буолуо ди нэһилиэктэринэн улуустарынан айынныахха сөп буолуо. Чэ былаан элбэх быһылаах дии барда эн санныгар диэн барда эн фитнескер диэн. Чэ билигин биһиги өссө биир эмиэ угуйукпутугар тохтуохпут. Ол кэнниттэн буолаары турар бу Нерюнгрига олоҥхо ыһыаҕын туһунан кэпсэтиэхпит. Онон дьэ биһигинниин бииргэ буолун күндү истээччилэрбит, ону көрөөччүлэрбит. Өссө төгүл үтүө күн буолуохтун, күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, омуннаах олоҥхо ыллыктаах суолунан айаммытын салҕыыбыт. Быйылгы сылга, кэлэр сылга буолар буоллааха. Олоҥхобут ыһыаҕа Нерюнгрига буолаары турар. Ол чэрчитинэн дьэ декаданнан сибээстээн, ото олоҥхо ыһыаҕынан айан курдук буолар буоллаа дии билсиһэ, хас даҕаны олоҥхону толорооччулар бараары сылдьар эбиккит. Дьэ, Марфа, кэпсиэххэ. Олоҥхону толорор ыччат десана олоҥхолоох айанноо диэн ааттаах Быйыл буллаҕына үһүс төгүлүн ыытыллар. Бастакы сырыыбыт биһиэнэ Бүлүү эҥэргэтэ, иккис сырыыбыт Амма Таатта былырыын буолбута, ол Аммаҕа олоҥхо ыһыаҕа буолар диэн, онтон эһиил олоҥхобут ыһыаҕа Нерюнгрига буолар диэннэр быйыл ахсынньы ахсыс күнүттэн 13 күнүгэр диэри Нерюнгри куоракка тиийэн олоҥхону лоото толоруохтаахпыт диэн да. Уопсайа десаҥҥа уонтан тахха 12 киһи 11 киһи бассар. Ол иһигэр буоллаҕына биһиги студеннарбыт, АГИКИ студеннара Бонарьяна Шамаева бассар, Мира Егорова бассар, быйылгы Олоҥхо Баатыл муҥутуур кыайыылааҕа Аксинья Степанова бассар, былырыыҥҥы Олоҥхо Баатыл кыайыылааҕа Станислав Иванов бассар, Куйуур олоҥхотун кыайыылааҕа Прасковья Лебедева бассар, Кондратий Герасимов бассар, ону таһынан биһигини кытары видеограф бас, видеографтар бассаллар Национальнай библиотекаттан Анисия Иевлева, Михаил Эверстов, аха, ону таһынан биһиги салайааччыбыт, десаммыт салайааччыта Зоя Андреевна Стрекаловская буолар. АГИКИ проректора. Баран баран олоҥхолуургутугар олох толору олоҥхолуурда хайдах гынаҕытый дьэ? Онно тиэммит оттон били Нерюнгри олохторо олохтоохторо үксүн оттон нуучча тыллаах дьоннор диэ. Ол иһин буоллаҕына олоҥхобутун хайдах кинилэр баҕаларын өттүлэрин толоруп буолуйуттан былырыын холобурун биһиги амаҕа тиийэн бараммыт биирдии бэйэбит барытын толорбут дии. Холобурун үлэстибиппит бастыы күҥҥэ үс киһи толорор, иккис күҥҥэ үс киһи толорор диye. Быйыл даҕаны Нерюнгрига оннук буолара буолуо. Онно били ол нуучча тыллаахтарын иһин олоҥхобутун тылбаастыыбыт кылгастык ис хоһоонун туох туһунан буоларын холобурун кыыс туох туһунан туойарын уол бухатыыр киһи туох туһунан туойарын диэн тылбаастаан истээччилэрбитигэр түҥэтэбит онно кинилэр ону истэллэр ону таһынан биһитини кытары арба олоҥхо театрын артыыһа Валентин Гаврильевич Исаков бассар кини били эбэҥкилэр олоҥхолорун мегакааны толорон бэйэлэрэ олох били техническое заданиеларыгар биһиги эбэҥкилэр олоҥхолорун истиэхпитин баҕарабыт онно кини иччи кэлин диэн суруйбуттар этэ Ол иһин ити эмиэ биир бастыҥ олоҥхону толорооччубутун тэҥҥэ көрдөһөн ичэ баран эбит. Инньэ истээччилэр төһөлбөх буолааччылары? Истээччи балай да элбэх буолааччы диэххэ наада да. Тоҕо этэрин биһиги Кулукка буолар буолуо дии. Аха, оскуолаларынан сылдьааччыбыт, культура киинигэр тиийээччибит, ону оскуолаларга бардахпытына биһиги оскуола оҕолоругар толоробут, уһуйааннарга бардахпытына детсад оҕолоругар толоробут, онтон культура киинигэр бардахпытына нэһилиэнньэҕэ диэн. Ону холобурун биһи ону таһынан профориентационнай диэн буолар буоллаҕа дии. Иһин биир тэҥҥэ тиэммит онно үлэбит туһунан кэпсиибит, олоҥхону хайдах билиҥҥи кэмҥэ тутан харыстаан хөргүтэн биэриэххэ сөбүй диэн ол туһунан кэпсиир буоламмыт иһин биир оттон культура эйгэтигэр үлэһэр дьоннор эмиэ баар буолаллар. Тоҕо этэр иһин биир олоҥхо ыһыаҕын тэрийээри сылдьар дьон буолуохтара дии. Ол иһин. Нарьяна онно бассаара дьаҕан. Бэлэмин хайдаҕай дьэ толкуйаҕын да. Олох олох күүтэбин диэхпин сөп. Күүтэбин диэн. Күүтэбин. Күүтэбин. Бараммын үчүгэй баайа сылдьан кэлиэм дии саныыбын. Аха. Билигин бииргэ үөрэнэр кыргыттаргар, уолаттаргар олоҥхону толорор ыччат төһө баарый? Мин билигин бэйэм однокурсниктарбыттан Мира Егорова толорор, Амма бүтүнтэн сылдьар. Кини эмиэ олоҥхолуур. Мин курдук кыра эрдэҕиттэн олоҥхо эйгэтигэр иитиллибит кыыс буолар. Онно куолаан эмиэ толорор практика диэн хайыһыпта. Нарьяна холобурун сэһэнньит буолар. Ким эрэ бухатыыр, ким эрэ кыыс, иннинник оруолларынан үллэстэн. Үллэстэҕитти. Аха. Сөп. Дьэ биһиэхэ арыйдылар. Истиэххэ дии. Алло. Объявление туһунан кэпсэтээрбин. Алло, истэбит, дороба. Дороба, объявление туһунан кэпсэтээри гынабыт. Туох биллэрит? Биллэрии, аха. Аа, эфиргэ сыһыана суох диэ. Эфиргэ сыһыана суох былааны биһи атаан эппиэттээбэппит. Ото биллэрии киэнэ хас чаас аайы биллэриигэ нүөмэр тахсар диэ. Ол нүөмэргэ сайаавкаҕытын биэриэххитин сөп диэн. Аха, сөп. Алексей Чоно билигин олоҥхону толоруунан дьарыктанаҕын дуу, хайда эрэ чинчийиигэ ордук бардыҥ быһылаахта? Олоҥхону толорбаппын диэбэппин. Тоҕо диэтэргэ бу быйыл буолбут Амма ыһыаҕар холобур дьиэ кэргэнинэн толорбуппут. Онно тугунан бөлөҕүнэн эмэ толорбуппут хэп. Онно буоллаҕына ну өттүнэн оттон туохпунан идэбинэн буллаа дии. Идэбинэн холобура наука интэриэһиргэтэр да буоллун, һин бири идэбинэн былааны чинчийэбин диэбит курдук. А так толорутун баҕас бу сылтан аҕалаан уже туохха толорууга киириэм диэн бэбирэттэр эллээх Марфа Федотовна элбэх матыыптары билэр. Ону дьиэбэр буоллаҕына өтөр-өтөр буолан выходнойдарга кэлэр, дьарыктыыр диэххэ сөп. Эти баарын ахтан ааспыппытыгар Михаил Шамаев эмиэ убайбыт эми үчүгэй баайы маннык таһаарыылары ылыырын, дьиэрэтэн таһаарар. Били киири тылтан эттэхэ вибрато диэн бар, вибрация диэн сөп. Вот итиннэ булаана олоҥхоҕо эмиэ итинник бар. Кэтэҕинэн ыл туох көхсүнэн ыллыыр диэн бар. Ол матыыбыкайарга элбэх маннык Эрчиллии. Эрчиллии наада. Куолаһын тугун этэй тыыҥҥын иин тутарыҥ иин барыта туохтаах булар. Оччоно аҥаардас бу чинчийиэрэ буолбакка толору өттүнэн хин биир бэйэҥ эрдэ толору сырыттаҕын дии. Ол иһин хин биир көрөөччү истээччи сэҥээриитин маннык ылыныаххына эмиэ наада буолла. Энергия буолар буоллаа дьэ. Бэйэ кардыгар маннык атыстаһаҕыт буоллаа туолаҕыт хороҕор туолбаккыт. Чара истиэххэ өссө биир истээччи бүтэрийэр. Алло. Дорооболорун. Дорообо. Хаҥаластан эрийэбин. Дорооболорум Хаҥаластан эрийэбин. Истэбит. Бу оҕолору көрөммүн наһаа үөрдүм. Бу сэргэх баҕайы, наһаа кыраһыабай, наһаа сахалыы туох тыыннаах оҕолору көрөммүн наһаа үөрдүм. Соторутааҕыта батсаапка били маннык кэлбитэ диэн. 2005 сылга сахалыы хаҥарар киһи суох буолуо диэн. Киһи оннугу иһиттэҕинэ наһаа хомойор, наһаа хараастар. Онтон бу маннык оҕолору көрөммүн мин наһаа үөрдүм. Бука баһаалыста олох бу туоххутун быраҕыман, сахалыы тыыҥҥытын кэлэр кэнчээри оҕолору өссө үөрэтиҥ, төһө кыалларынан уонна оттон бу маннык оҕолор баалларына биһи омук буолан хаһан да быстыахпыт суоҕа диэн киһи көрөн үөрэр. Аха, олох баҕарабын айар үлэҕитигэр, үөрэххитигэр барытыгар ситиһиини. Махтал эһиэхэ эмиэ. Но Тэҥҥэ буолун. Махтал. Дьэ наһаа үчүгэй эрэх-турах хананыы баар буолар бөҕө буоллаа дии. Мин эмиэ наһаа үөрэбинэ маннык этэ тыына сылдьар ыччаты көрдөхпүнэ хайдара олох ис-испиттэн астынабын. үөрэбин. Бу айын олоҥхо ыһыаҕар биир кыыс арай туохха киирдим, биир түһүлгэҕэ киирдим. Олоҥхо, ыччат олоҥхо толоро олороллор буоллаа дии. Аны киирдим, аны арай биир бааһынай баайы кыыс үчүгэй баайдык олоҥхолуу олорор, уу сахалыы дьолоох этэ тыынаҕай олорор. Онтон арай бүппүтүн кэнниттэн таһырдьа арай истэм кыыһым нууччалыы хаҥарар эбит. Онтон хайа бу аха хайа хайда хайдаайын нууччалыы хаҥараан да диим. Онтон дьэ кэпсэттим билистим онтукайым олох даҕаны нууччалыы хаҥарар кыыс эбит. Эрээри бу толороргар киһи билбэккэ. Ким эрэ Евдокия А бу аха Ксения диэн ааттаах кыыс этэ. Ол кыыс сүөбээтик кэлэн толоро олорорун көрөммүн наһаа соһуйбутум. Наһаа хатылаан наһаа кыраһыабай диир. Бэйэм маннык истэммин ымсыыраммын бу олоҥхолуу сылдьабын диир этэ дьэ. Батта аха. Ол кыыс туһунан билэҕит кэпсиэххит Кэпсэтэбит аха. Мин ити хаһан этэй Өймөкөөҥҥө буолбут олоҥхо ыһыаҕар билсибитим. Эмиэ нуучча көрүгэ олох баһанай да баһанай диэки харахта иинчэ баһырдык олоҥхолоото. Онтон арай эмиэ этиэн эппитин курдук нууччалыы кэпсэтэ хайыыр онтон билистибит, кэпсэттибит, сахалыы олоҥхону эргиибин, олоҥхолуохпун баҕарабын, ол иһин бу маннык Егорова Лена Митрофановна диэн уһуйааччы баар. Киниэхэ үөрэммит быһыыта. Онно бу маны олоҥхону толоро сылдьабын диэн, Өлүөхүмэттэн сылдьабын диэн билсэн турардаахпыт. Былырыын эмиэ Амма ыһыаҕар көрсөммүт Отун былырыын буола да быйыл буолаа дии. Онно көрсөммүт эмиэ тэбис-тэҥҥэ атах тэпсэһэн олорон кэпсэппиппит, олоҥхолообуппут. Наһаа үчүгэй сэргэх кыыс. Аха, дьэ наһаа үчүгэй. Ото билигин салгыы маннык түмсэргэ, элбэхтик алтыһаргытыгар, ити дьиэ-уот өттүнэн да буоллун, хайдах ханна көрсүһэҥҥит бу маннык түмсүүгүтүн хайыгытый? Сөргүтэҕитий, былааннанаҕытый, түгэнэн туһанан баҕар кимтэн эрэ туох эрэ маннык көрсөргө, түмсэргэ условия олохтуурга эти санааҕытын этиэххитин эмиэ сөп буоллаа дьэ. Ин биир өйүүр өйдүүр Арчы иин дьиэтигэр ин тиийиэххэ эбэбитэ дуу диэн. Ханна көрсүөххэ түмсүөххэ эбэбитэ буолла. Батта сахалыы эйгэлээх эргэ. Онтон дьэ Олоҥхо институтугар хаһан эрэ мустар этибит этилэр ыччаттар. Онно эмиэ били ый ахсын дуу эбэтэр сылга дуу өйдөөбөппүн сүдүк биир олоҥхону толорооччуну ыҥырананнар олоҥхоотоллор этэ. Холобура Юрий Петрович халайан олорор кэмигэр. Онтон эмиэ хайдах эрэ тохтоон хаалбыппыт. Билигин эмиэ оннук хоччо көстөр көстөр хиббит хоох курдук бэстибээлтэн бэстибээлгэ күрэстэн күрэскэ тэрээһинтэн тэрээһиҥҥэ эрэ көрсөбүт. Ол эрэн эдэр ыччат түмсүүтэ түмэн диэн бар. Ити республиканскай лицей-интернакка. Ол онно хорохордугар бараннар бу сайына хоторутааҕыта да ити бэбиэс чыһылааҕа олоҥхо декадатыгар баран олоҥхолообут этэ. Ол онно ыччаттар буолан түмсэ сылдьыбыппыт. Онто кэнники эмиэ көрсөр түмсэр хирбис буолан хаалла. Биэрибит номнуо бүтэн эрэр, бээҕит ити курдук баҕаһан ааларгытын этиэххэ. Зара Сайына. Ото хахам хиэрин дьоно хэргэтэ, ыччата, ытык дьоммут баҕарабыт оттон ийэ тылбыт халҕыы сайдан, ийэ тылбытынан, куппутунан сүрбүтүнэн, тымырдарбытынан саха хаана оонньоон куруук бииргэ сомоҕолоох буоламмыт, культурабытын өрө тутан, чинчийэн, үөрэтэн, билэн туох курдук илдьэ чыпчаал курдук илдьэ Наһаа үчүгэй чыпчаал курдук диэтэ. Чара Алексей. Нарьяна Нарьяна көрөҕөр. Антон баҕарым этэ эдэр ыччаттарга хомойбоккоҕут, ырырҕаппаккаҕыт буллаҕына, интэриэһиргээҥҥит бэйэҕит буллаҕына, бэйэҕит сатыыр, бэйэҕит кыайар туххутун кэрчиктээҥҥит кыраттан хаҕаланар быйы барыта аны кылгастык үөрэтэн, дьону истэн диэбит курдук толорон киирэргитигэр наһаа толоргутугар наһаа баҕарабыт. Уонна оттон хаамайа диэн доруобай буолун уонна кэлэн иһэр хаҥа дьылынан. Диэтэ Алексей. Аха, сөп, сөп. Эпэ. Хэтиннибит бүтэн эрэрчи. Баҕарыам этэ күндү көрөөччүлэргэ саха тылын илдьэ сылдьан олоҥхону сэргээн диэхпин сөп. Вот. Чэ, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр барыгытын бастатан туран бу олоҥхобут декадата саҕаламмытынан итити истинник эҕэрдэлиибин. Бу олоҥхо декадата хэтинни хүрбэ бэһис күнүттэн ахсынньы бэһис күнүгэр диэри буолар. Онон сибээстээҥҥэ тэһиги олоҥхото истин, интернет тиһитимигэр, куйаар тиһитимигэр буоллун, ханна даҕаны манна театрдарга сылдьан олоҥхону сэргээн, бу ыччат олоҥхоһуттар олоҥхолуур түһүлгэлэрин билэҥҥит, истэҥҥит, онно тиийэҥҥит олоҥхону истин, ону таһынан олоҥхону толорору ыарырҕатар буоллаххытына чинчийэр үлэнэн дьарыктаныаххытын һэ бу Алексей Шамаев курдук биитэр олоҥхону истэр киһи баар буолун наада һэ ноохот олоҥхону истэр киһи баар буоллаҕына биһиги баҕабыт хоту эһиэхэ хаһан баҕарар ыҥырдаххытына тиэммит олоҥхолуохпут диэн бигэ эрэннэрэбин. Оннук истээччи, кэрэхсиир дьон, ыччат, оҕо аймах баар буоллун. Онон дьэ мин эһиэхэ махтанабын. Бүгүн биһиги судьябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар истээччилэр, көрөөччүлэр олус диэн үөрбүт буолуохтаахтар. Хахабыт сирэ маннык биһиги ыччаттаах буоллахпытына кырдьыктаҕына хассыҥҥалаах эбиппит диэн эрэх-турах хананан дии махтал тылларын эттилэр дьүшүү баайтык. Марфаҕа чуолаан махтаныам этэ. Наһаа үчүгүйдүк олох иэттиспитинэн. Бу сайын Олоҥхо ыһыаҕар Аммаҕа биһиги көһө устуудьуйабытыгар автобустан Аха олох бу түһүлгэни көрөн олороммут хассыардаттан киэһэҥҥэ диэри истээччилэрбитигэр дьэ эфири барытын һырдата олорбуппут. Онно олох эмиэ Алло, Марфа ханна бааргын биир эбит олоҥхоһута кыбынан илдьэн кэл, илдьэ кэл диэн аха онон аха онон өссө даҕаны кэккэҕит хаҥыы турдун биһиги араадьыбытыгар маннык элбэх ыччат кэлэ турдун уонна үйэтитиллэр буоллаххыт дии эһиги бу этэр тыынар олоҥхоҕут үйэҕэ хаалар сөп үйэлэргэ хаалар онон дьэ махтал ситиһиилээх буолуҥ, таһаарылаах буолун, аартыкка төрүүтүн аһаҕас буолун. Махтал. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.